Patumi Jangmi 22 adap porphai 10 pen Volongkom Aji English LP School asai hem along KSA Volongkom Aji Branch Committee Reshuffle Meet amei kangni pon. Labangso amei along penang an song alamo lapen kosonsi KSA along klemdam nangji alam haihui chethan chimum pon. Labangso Reshuffle Meet along kadokave chedon sar pen Volongkom Aji Branch Committee along ameiphu kimi Hukur Sing Teron lapen chunbang Robi Singnar atum aphansi pek ponlo. Lapen kadokave members bang 35 atum deng ponlo. Lapu pherangke pen akimi KSA Volongkom Aji aro ameiphu aphan nanglitum non kevangjilang arni kopipi asaisi klem ponpo pu ahut akimi ameiphu pen kethandun ke ketok kelang anatthu abangke un-an pachingthurji aphansi arong arong dam pen education awareness kedeng ponji aphansi chesik dinglo pusi ningje. Lapen labangso amei along alohi sarpo aman pen KSA Tiripi amei ameiphu Samson Teron lapen General Secretary Biswajit Teron, AGS Ajay Rangchehon, Game and Sports Secretary Jona Sing Bey, Rensing Rongphar, Sarthe Ronghang lapen Rustom Engleng, KSA Central Committee klembang atum chetongdun pen mesen me-et pen pachun pon. News report, TK News. Lo pusi neli matha. Lasi neli nanglitum angno kethan verji lapuson ke kong do-elo, kevoiphit sitame neliphan ta apor nangkepek pusi neli sitame nanglitum aphan un-an kapachihek pen. Kopi ahormu ma ke nanglitum chinilo, chronology chinilo, tangte KSA atum pen pipisi non keklem nangji. Lapen pini kopi apotsi nanglitum aphan sitame KSA along klemdun nangji, nanglitum klemdunde te chokchelo pu kopi apotsi nanghang nangkok. Hala bai itum chinine. Itum KSA along klemdun nangji pu kenangsot anuttin a-Karbi ariso ejang atum non kethek mi, kethek a-ove kimi atum Karbi Lo Charli Asong along keklemdun nangkok akenangsot dopik pu alamthe ke ilitum kadokave ta chini nangji. Non pini pi apotlo ma kenangsot abangke, ilitum Karbi Anglong ahavar abangke ason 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 akesung ilitum chetong bomlo ba po bomlo. Lasi pini lahai lahai akesung abangke ilitum pini langdamlo pulo tangte, ining ta duk meme ba emek ta jangkru. Pini Karbi Anglong along a-problems kethe nai nai pulo tangte, ilitum chelangdamlo pulo tangte, border alamthe ilitum langdam. Border aputhak sitame ko-an ne kesung keboi. Pini ilitum langdamlo pulo tangte education ahin toklang ahin ko-an ne kapaphidun nang. Pini ilitum langdamlo pulo tangte politically itum aphan ko-an ne Indian ruling class atum itum aphan nang-suppress, halahai ahormu itum chinilaplo pulo tangte nangli KSA ke keklem ingtungte kali, KSA ke nesi aphrang japonji pusi nangtum mathaji. Seta pini ilitum along lo kacharli ariso ejang atum laso concept chininedet lang apotsi KSA along pi apotsi klemdundedet ma labangso apot abangke non anta ilitum along KSA klem kapangkre lapuson dokok. Lasi ilitum kechengsi jasemet pet langdam sinang. Ilitum jongsi nang ne jongsi itum KSA klemkle pulote, lake itum Karbi Anglong along ason ason a-problems keklang, hala kapeklang atum ke aning karong akam. Lapen KSA klemdunri ale ave, KSA klemdunri nangtum dun nangne, thang ajat ta longle pu. Hala nangkipu amonit atum helo, nanglitum aphan laso nangkipuvek atum helo la. Hala Karbi Anglong kapanahok along responsible kethenei atum ahut. Athe nangli jongsi dak dodun prong te chinidundetpo ke. Hala pachinidun longledetji aphansi nangliphan abangke klemdunri KSA ke ale ave. Laso ahormu nangtum hang kacheplangple pusi nangtum. Lasi KSA malo klem nangji ke. KSA keklem nangji ke jasemet pet ke lo charlibom ariso ejang atum. KSA alam ke itum chinidak nangji. KSA ke komantu neta election kethur aphan kali. Electoral politics along ilitum haladak kachejok-idunji aphan, laso aphan kali lake. Non MAC election ke nangkelelo setame Karbi Lo Charli Asong pen itum candidates kepidunji athai ave, ba pidunde. Lasi itum chini nangji, Karbi Lo Charli Asong ke lake, it is a non-political organization. Lake political party kali lake, lake isi students organization, isi pressure group chot lake, itum pressure. Ake non langtha, ilitum jongsi konane government aphan kachesong chokchedetlo, chokchepo kachesongdunlo pulo tangte, itum ajakong phedetji pupo, ilitum api apo keludet, kelongdet, api apo atum aphan, komane komane hala personal vested interest kedo a-leader atum abangke itum api apo aphan nangtherpo. Padunri nangso aphan, nangtum sakuri longledetji pu. Padunri nangso aphan, nangtum hemso longledetji. Padunri nang ta hemso mar atum, nangtum ke ason ason government a-facility longledetji, nangpelongledetji, nangpipedetji. Lahai pethertappo, indirectly ke nanglitum aphan nangpupon ke nangtum ke duntu. Seta isi ahormu abang very clear nangtum chini. Itum a-student atum ke nonsi lo charlibomlang ke. Nang non degree charlibomlang, nangsi non higher secondary charlibomlang, nang university charlibomlang. Nangtum sakuri, non amat le nangtum sakuri kejokdunji kali ke. Lapen laso ahormu ke political party atum along ke ahok lo sakuri ke mo, marlo ne ruling party atumsi nangpipo, lapu alam ave, mama ruling along do atumsi sakuri ke nangpipo. Seta la non kedover a-party si lake pirthe ruretik dover-i pu kali. Hala abang chinine itum ta. Lapen lahai a-party atum aphan komatlo kepahai kaperem ke, itum public atum, itum rat atum, jasemet pet jakong kethenei pulotangte youth atum lo. Ladak jongsi nangliphan nangkether nihap pulote, itum ke chechokdun nangne ke. Ho la election kejok ahutsi alangphan amen along berbedet lote hala helo nangkether ke ha, nang hala pen kachebohong, halaphan nang ning dokde chepeklang hala. Lasi itum a-parents atum nangpupu dun nangne. Dun nangpo, nangtumsi dun nangpo. Abe nangtum ke pudar nang sakuri si klemklelang pulotangte, nangli higher secondary pen chengpo ha master degree an ke, nang documents longle tik ke, tangte tik ke nang lo charli tanglo pusi pu ne. Lapen itum osomar atum abang ke, non ke lahai lahai ahormu abang ther-ikpo, itum a-society along itum api apo atum lasonsi pu-ik ke. Nangtum osomar atum sakuri longledetpo, hentren sakuri lote itum poisa dopo. Laso alamsi than rongpo, hala kacharlivekji ariso ejang atum aphan ta, hala kapacharli kapetangtedetji aphan sakuri pejok tap rongpo. Mat ne leader do ma pini, je nanglitum lo chepethek pame tha, laso aphi le nangtum sakuri hangno, seta lo chepethek tha, kaporhe chepejut tha, PhD chepeklem tha, nangtum chepetang tha pu, mane a-leader nangthan man do ma, anti. Sakuri nangpi pu, sakuri pen le paidam mo, jale pen dam mo, seta laso sakuri abang ke, akethe kethe kali ke latum. Alangtum pi-un chit aso asonsi pi. Lasi, itum ke, itum students atum keklem nangji akam ke lahelo. Itum pen keklem nangji akam ke soni. Soni ahormu ke lahelo eson, important nei abang ke lo kacharli abang helo itum important nei lo. Kenangsot nei lo lahelo. Lo kacharli abang ke number one important lo, number two ke society aphan kam keklem, lapen society aphan kam klemji pulote, la lo charli asong along kedo helo society aphan kam klemji atong hong chetang. La soni ahormu si itum important pi nangji, la alongsi itum pilo pulote, itum akhei chingthu. Non ke itum akhei along abang ke kopilo, ilitum ke kacharli ahin ke important pipedet ke, itum ariso ejang atum. Ilitum ariso ejang atum kacharli ahin important pipedet apotsi pini ke, kaprek aphan pu nangne. Ilitum ST atum aphan keraikom a-seat non ta state government along asuri suri dolang ni. Komatne NET kepass tang, komatne LET kepass tang atum, komatne ha, kaprek kaprek TET kepass tang atum jongsi dokok pulo tangte, non ta a-post ke available tiklang state along. Seta itum pa-fulfill dun un-e. Kaprek alam ne puram de. Rangsina College along sa non sanction tang a-post lake, retirement ke-en tang a-post phli pho do. Diphu Government College along ta plengset lo, kaprek kaprek na plengset. Bang ko ilitum Karbi atum dak jokdun unji nang kumat ham. Pi apotlo lake. Itum lo porhi si pejutjedet. Lo porhi pejutjedet ko chon phro po la thang suli le lahai a-fourth grade sakuri aphan chibong tot ke. Pini langtha. Nangtum arju thai tame non. Kedamtang pen non an seta komatne ilitum Karbi ariso ejang atum Karbi Anglong kedo atum jongsi NET pass-etlo ma non ta sakuri longle dokok do ma, ritha avedet chipon ni matha teng do. Komatne dokok de klemkle ni hanghe bang ta. Seta hala jongsi komatne atovar chini te apply dun non adim dopik ke. Seta apply ni. Non Rangsina College along son son, Govt College along son, kaprek kaprek college along son son, itum an a-post along same, hadak political science department along dak first class nangji. Criteria ateng fulfill dun nangji hadak. Hala dak itum NET nangji, hala dak SLET kepass tang atum lo pute lahai ke kelong japo. Itum Karbi ariso ejang atum aphan. Lasi itum jasemet pet keklem vek nangji abang ke Karbi Lo Charli Asong atum ke la education ahin paphrang nangpo, second abang ke ilitum akhei aphan. Itum a-society aphan kemesen atovar keklem along itum klemvek. Cherapdunvek nangji, lapen laso keklemji ke Karbi Lo Charli Asong. Lahini ahormu jongsi itum hala isi abang. Isi abang jongsi, first abang jongsi itum paheno daklo pulo tangte, nang career masi heno daklo. Nang first abang jongsi ne sonni pulo ke. Eson ke education he nangpo, isi ke khei aphan keklem. La, nangli jongsi service to society. Lahini. On education lapen service to society lahini ahormu nangli klemkle pulo tangte cheplang pen. Nangli jongsi education ahin padailo pulote nanglilo kelukson po. Last arho nangli jata klemle nanglilo theklong. First loss po de. Hini abang jongsi nang padaijailo pulo tangte Karbi Anglong along akaprek a-development si nangklangji. Kachingthur ta jatni do pulo ke, isi ke positive development lapen isi abang ke negative development. Karbi Anglong along negative development lo. KSA jongsi avedetlo pulo tangte negative development pi-o nangklang po ke, jograi aphar atum nang-ong po. Apen jograi dun, cigarette mong phai po. Karbi akhei aphan lake. Cigarette kemong hor kejun pen Karbi akhei ingthur ne. Laso aphai nangbat vareji itum along. Along along kaheno, mo ke ot langno, mek langno, no langno, nangplengset. Pi apotlo, athe, kangbi kangkrang amonit lote asen si ave. Mane monit pen kachingki mesen na kaheno arjulong pacheteng dun ta. Society ke environment paheno. Lasi hini a-points pen itum lang ni, second a-points abang ta itum helo ke, kenangsot a-point abang, laso a-point abang jongsi itum klemdundedet pulote. Laso along jongsi itum chejok te. So, la itum aphan bad impact laso kevangji abang ke lahelo, society along akaheno aphan aklang. Lasi non ke itum ngen ke KSA klemkle pulo nangtum mathapo, klemji pulo. Ilitum jongsi klemkledet pulote komatlo ke kevir ke, mo kevir apet. Jongsi ilitum akimi atum jongsi chetongbom, akimi jongsi chepangrumbom, chepangrumbom, chepangrumbom. Kethek atum jongsi nangchepangrum laplo pulote, hala kethekthe atum nangchedan hailang pulote. Seta kethek atum nangchepangrumre ma dothu jam pulo tangte, klem vangvedet pulo tangte, hala bang puson he. Pirthe ke kaheno atum, kaheno akam klem mare le pirthe ke kaheno kali, keme atum dothu klip apot he. Laso alam ko. Keme atum jongsi dothu kliplo pulote hala kaheno atum ke klem vang ko. Seta keme atum jongsi akeme akam klemlo ta kaheno atum klemdun haihe. Lasi itum ke responsible thepi. KSA is a responsible pulai. KSA ke lake power di, it is a responsible. Kangthur pon themali akisung kali KSA. Lasi non ke itum lahai lahai ahormu itum chinilo pulote penap penang ta nangbar. Anke nang meeting dunri pulote nang clear punon, ne sakuri nangne punon. Udah. Ne sakuri nangne. Sakuri ne nai ne mo apor ne. Halaso si, halaso lang. Seta non ke nang sakuri longlelang seta nang abang ke kachesong along dun haihe pulo tangte. Nangli hem mo bang nangkri-e aphi ke. Nang hem nangrit bang nangchithai aphi ke. Hala nang hem achikim ya dim ta ha kaprek ko, komane komane nang hotur atum hem nangkim het aphi ke. Nang ha doctor engineer pass et si kachesong alang ko nang hem chikim thai de. Lasi non pensi kachesong along dun. Itum kachesong along dunsi non pensi che-ot hin nangji. Hapu ta che-ot nangji, pu ta che-ot nangji. Lahelo society aphan. Lasi nangtum phere nangji. Bang. Kachesong along nangji. Nangtum ningje ta akhai nangji. Chokche adim pulote, chokche adim dak akhai nangji. Chok adim te chok. Lasi council aphan ta pudak lo. Itum a-KSA pen ke. TET appointment ke choklo. Nangtum keklem mesenlo pulo. Itum ke. Seta non-tribal atum aphan longle pi pu abang ke, KSA pen chedonde, itum kroikre ko. Lahelo itum pen kaningje dun nangji alam. KSA atum pen keklem nangji alam. Lasi non nangtum anuttin, anuttin abang putin same chethannon. Itum kosonsi KSA kepangtangji ma, non kosonsi nangtum kevangji ma ke, nangtum dak pen jongsi nangtum anuttin ta mathareplo pulo tangte. Ha hem chedamnon. Inut inut ke nangjirpi do-e mati. Lo tanglo pulote laso akhei nangchepek unji pulote nang su. Lasi laso akhei paiklo kle ko ke, malo keklem nangji ke, nangji. Lasi itum akhei atum pen, jat semet pet, itum kachesong along kedun nangkok alam ke ke lahelo. Lapen, second abang ke ilitum pilo klem nangji ke. Second klem nangji abang ke ilitum akhei jongsi paphrangji pulo tangte, itum education ahin important pipik nangji. Education mate toklang ahin itum important pipik nangji. Non itum along langtha. Itum education a-important. Itum api apo atum ta, itum api apo atum ta education kamatha tha ke laso. Lo charli ta ale sakuri longle lele. Lason kaningje atum ta kavedet. Nangtum theklong. Lo charli ta ale avelo, sakuri longle lele. Laso apot pi apotlo ningje longpo, lata study nangji itum ke, KSA atum ke, pi apotsi itum api apo atum je, lo charli ta ale avelo, sakuri longle lele pu, pi apotlo ningjedet ke. Itum api apo atum, jasemet pet. Itum api apo atum hedi, lo kethek avedet apot. Lo kethek avedet apotsi sakuri longle lele, lo charli ta ale avelo pu ajahak atum ningje kloi deti non ke laso. Amat itum a-parents atum along a-mentality he, low pik. Itai pik lang, kamatha tha, yongdum atum ke. Kaprek pudamte ne parents atum ta lapuson, non ke ne pai ne po atum ta mahang ave, non ba na mane lo. Halatum ta lapuson lo. Hello charli ta non ke mane, pan lo po discourage he. Seta itum lason mu chini nangji. KSA atum ke vai, dak pen bang aphan pachini thek nangji, klardak pen bang aphan pachini thek nangji. Lo kacharli ke sakuri aphan chot kali. Lo kacharli ke sakuri aphan chot kali lake. Lo kacharli ke ilitum akai along keklem kedam kemesen kejoi keji aphan isi atovar lo lake, isi amilur lo, hala helo, halasi itum matha nangji. Chedan, chedan, chedan lo. The first black president keman cheng wala. Nelson Mandela. Di? Nelson Mandela ke ante mesen amonit lo ke. Kethek amonit, kemesen amonit, kamatha theknei amonit apotsi pini ke pirthe amonit atum leader pu kekroi lo. Halaso amonit ke guna lo ke lang ke ketok pensi do-i. Mahatma Gandhi ta ketok pensi do-i, Mahatma Gandhi kamatha alam ta ketok alongsi do-i. Komatne John Churchill alam le punon hala ta ketok alongsi do-i. Pandit Jawaharlal Nehru alam le punon hala ta ketok alongsi do-i. Bhimrao Ambedkar alam le punon hala ta ketok alongsi do-i. Anke nangli mathatha. Nangli jongsi lo porhi hedet pulo tangte, lahai English buji, lahai Hindi buji, lahai alo ketok bujiji pu he, bujiji. Anke itum jongsi lo thekthedet, itum jongsi lo porhi pamemedet pulo tangte, hala kethek atum ketok alam bujidundedet pu. Bujidundedetlo pulo tangte anke itum ke akeme mathathelo. Lasi lo kacharlile atumsi kaita kanghu akam keklem. Lo kacharlile atumsi bang abi thengpi bok tang. Lo kacharlile atumsi lapuson mandet tang ho. Lo kethekthe atum hala knowledge kavedet apotsi lapuson keklem. Nangtum arjulong mante ilitum ka, ha Ambedkar ason India Constitution ketok abang mane abi kechonghu pu alam arjulong. Arjulongle lake. Kethek atum ke lahai. Seta nangtum arjutha pini. Ha konatne akahingno akam mane asorlo aphan cholangremdet pu seta. Ha komatne a-labour atum tang ho. Ha komatne a-rickshaw kevek atum tang ho. Ha city ajo la lo porhi he atum la kejui pangtar atum tang ho. Lasonsi do. Pini itum komatne IIT engineer atum son sonsi ekdom rape case along kephun ta phun phun itum theklongle. Ko itum theklongle. Do mane isi hini seta kave si ong na pusi avedet koklo mati. Pini jasemet pen nelitum dak Volongkom Aji KSA aro abang arpu kimi kachelarlo, mate body reshuffle amei si padolo, ladak Volongkom Aji LP, English Medium LP School alongsi padolo. Lapen pini nelitum labangso arpu kachelar amei along sitame nelitum along nangchetongdun do, nelitum Central Committee along ameiphu lapen kongchunbang lapen Central Committee along member atum an tame nangchetongdun do. Lapen pini labangso amei along kimi ameiphu dak Volongkom Aji aro aphan nelitum Hukur Sing Teron aphansi peklo lapen dak akumi, pini chunbang mate secretary arpu abangke Robi Singnar aphansi pekponlo. Lapen pini nelitum labangso amei along pen penang an dak Volongkom Aji aro along, Volongkom Aji along kedo riso ejang atum pen an nangchetongdunlo, dak nelitum along bang 100 amuluk do nangchetongdun. Lasi alanglitum sitame KSA keklemji aphan abangke aning hangpiklo lapen khei longri karjapji aphansi kaike tame alanglitum tame nangchetongdunlo. Je pini labangso amei pensi nelitum abangke thekdaklo, je Karbi Lo Charli Asong abangke la-an sose si nelitum abangke paphrang pon tu. Kopi ajoine si pini ladak branch kelar nangkok ma, laso alam aputhak nanglitum nangthan. Lalo pini labangso jasemet pet branch akimi arpu chelar nangkok ke lalo nelitum ningkan hini lo labangso dak Volongkom Aji aro along kachelarle, lasi pini si apor ensi pini jasemet pet keklem abarim atum sitame apor kachetonte lapen kaprek kaprek asai keklem ajoine si pini abangke puthot akimi atum aphansi arpu abangke kachelar amei padoponlo. Lapen pini labangso arpu amei kachelar along pensi nelitum seme tame denglo lapen je cheparai ponlo je nelitum dak Volongkom Aji along kesung keboi konatsi la kachang kechingthur la toklang amo lahai ahin awareness program haihui tame kebi damji aphansi nelitum ahin pen cheparai. Pekdet mate neliphan KSA Volongkom Aji branch meiphu nangpekdet aphi pen nelitum non lapu konchunbang lapen neli meiphu ahin pen non puthot nelitum executive meeting dothuji. Laso executive meeting along nelitum chingvai ponji ason do lapen pini pusitame nelitum Central Committee meiphu akhai Samson Teron sir athengno pusitame nelitum than pachinidunlo. Nelitum non akimi body dengdet pen nelitum along along school visiting padopon kechengsi lapen visiting padopondet pen nelitum awareness ahin pusitame